A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Yo^en 2 zaang 4 mingh taux 14 yiemc orqc. Yo^en 2 zaang 4 mingh taux 14 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih benx fin-saeng dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun muangx nyei mienh haih duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Dongh qiemx zuqc bieqc hnyouv nyei dorngx, tov Singx Lingh ganh korv-lienh tengx porv mengh yaac njaaux yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix, dongh Ziouv longc Yo^en fiev daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, mv baac Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo haih mengh baeqc dongh Ziouv oix bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Fih hnangv nyei daux gaux weic yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yaac bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh joux-joux waac haih porv daaih nqaengc nyei mengh nyei bun mienh muoz-doic muangx nyei haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac yaac bun Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih bieqc hnyouv, tengx yie ganh maaih waac haih gorngv, tengx yie ganh maaih cong-mengh, maaih za'eix haih porv mengh naaiv deix zien leiz, ei jienv ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou yiem dienx taaih nyei maiv gaengh fin-saeng njaaux daaih nyei jauv, aengx caux ndau wuov yie mbuo juangc jienv tov Singx Lingh ganh tengx dorh yie mbuo benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix zien leiz oc. Yie mbuo jouh meih, se gorngv meih maiv korv-lienh dorh yie mbuo nor, yie mbuo baamh mienh aqc duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz. Mv baac yie mbuo sienx gorngv Singx Lingh oix tengx yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv yaac tengx yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, haih ganh horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv hnangv naaiv jouh meih kaux meih oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en za'gengh jangv haic bun taux mbuo mienh muoz-doic. Maiv gunv mbuo yiem haaix, zoux haaix nyungc, haaix zanc mbuo maaih hnyouv oix lorz Tin-Hungh, kaux ninh nor, Ziouv Tin-Hungh yaac muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Ih zanc mbuo bieqc taux naaiv ndau wuov dienx taaih lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac nor, yiem naaiv mbuo oix caux jienv mangc Yo^en 2 zaang 4 yiemc jiez gorn Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo nyei fangx zeiv hnangv maaz, ninh mbuo tiux hnangv mborqv jaax nyei maaz tiux. 5 mingh taux 7 yiemc. Ninh mbuo tiux gan mbong-ningv mingh, qiex mbui hnangv mborqv jaax nyei maaz-cie, hnangv douz zieqc mbiauh nqaauv gorn mbeux nyei qiex mbui, yaac hnangv guanh henv haic nyei baeng mbaih jienv cuotv mingh mborqv jaax. 6 yiemc. Zuangx fingx yietv buatc, ninh mbuo hnyouv waaic nzengc, dauh dauh mienh nyei hmien mbienc nzengc. 7 yiemc. Ninh mbuo hnangv henv haic nyei baeng tiux, yaac hnangv mborqv jaax nyei baeng biu faaux zingh laatc. Ninh mbuo mingh benx yietc mbaih yietc mbaih, maiv bun ninh mbuo nyei guanh lunc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv gorngv taux jopv-nyeic. Yiem ndau wuov cong-mengh waac gorngv jopv-nyeic maiv maaih hungh, mv baac ninh mbuo haih mbaih jienv ziangh guanh nyei mingh. Yiem Cong-Mengh Waac 30 zaang 27 yiemc, Mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh porv mengh bun mbuo buatc taux naaiv deix jauv. Ging-Sou gorngv jomc nyeic maiv maaih hungh, mv baac ninh mbuo haih mbaih jienv yietc guanh ziangh guanh nyei mingh. Se gorngv jomc nyeic mingh taux haaix, mbuo za'gengh buatc hnangv nor, miev fai buatc ndiangx normh nyiemz nyei normh ziouc nqaai daic nzengc. Mbuo buatc jiex jomc nyeic faanv oc. Maaih ziex norm dorngx dongh mbuo haiz fienx maaih jomc nyeic faanv nyei ziangh hoc nor, za'gengh hnangv haaix nor, ga'maeqc lorh haaix, dongh zuangx jienv ndeic ndongc haaix longx mv baac hnangv nor, mbiauh lo haaix yaac buatc daic njang nzengc, weic zuqc jomc nyeic nyanc ga'naaiv gengh nyanc duqv doqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, jomc nyeic maiv qiemx zuqc hungh fai ndau wuov hungh diex fai bieiv, mv baac ninh mbuo haih mbaih jienv ziangh guanh nyei mingh. Yo^en duqv gorngv maaih biei guanh jomc nyeic yiem naaiv Yo^en nyei Ging-Sou. Ninh gorngv taux biei guanh jomc nyeic. Yie yaac sienx gorngv setv mueiz hnoi ninh gorngv taux mborqv jaax nyei baeng ziangh guanh nyei camv haic daaih. Naaiv se nuqv jienv gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, gorngv taux mborqv jaax nyei baeng. Aengx maaih yietc guanh mborqv jaax nyei baeng daaih mborqv deic-bung. Naaiv se hnangv jomc nyeic zoux hoic deic-bung nor. Naaiv duqv mbenc ziangx Laauc Yaangh Sou, dongh Yo^han gorngv taux jomc nyeic cuotv daaih zoux hoic naaiv lungh ndiev daauh nzunc, se yiem ndau wuov biomv liuz da'hmz wuov norm nzatc. Da'hmz dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, yie mbuo buatc norm hleix yiem wuov lungh ndortv njiec ndau. Naaiv norm hleix duqv zipv norm forv-zeih, dongh koi wuov norm ndo haic nyei kuotv nyei forv-zeih. Wuov norm hleix koi nqoi kuotv ziouc maaih douz-sioux cutv-cutv nyei cuotv hnangv buov domh douz cuotv sioux nor. Mba'hnoi caux lungh ziouc hmuangx mingh, laaix kuotv cuotv nyei sioux omx jienv. Aengx maaih jomc nyeic yiem douz-sioux cuotv daaih, aengx njiec taux ndau. Jomc nyeic duqv zipv qaqv hoic mienh hnangv 12 ndaang nyei qaqv nor. Maaih waac hatc ninh mbuo maiv bun hoic miev fai hoic haaix nyungc ga'naaiv-zuangx fai ndiangx, kungx haih hoic maiv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv biorngh wuov deix mienh hnangv. Laauc Yaangh Sou da'juov zaang da'yietv taux da'feix yiemc. Weic naaiv mbuo buatc taux Yo^han yaac duqv gorngv taux jomc nyeic. Yo^en yaac duqv gorngv taux jomc nyeic, dongh taux setv mueiz nyei hnoi nuqv jienv taux naaiv deix jauv. Naaiv deix jomc nyeic maiv zoux hoic miev fai haaix nyungc ga'naaiv-zuangx, ndiangx fai zoux hoic baamh mienh. Kungx haih zoux hoic maiv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv biorngh wuov deix mienh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv douc ziangh hoc gengh hoic duqv baamh mienh siem haic. Baamh mienh zungv oix lorz daic nyei jauv mv baac lorz maiv duqv, weic zuqc zuqc hoic baamh mienh diev maiv duqv, zungv lorz oix daic yaac maiv haih daic. Zeiz nyei fai? Ninh mbuo maiv haih hoic ganh nyei maengc. Jomc nyeic yaac maiv duqv hoic naaiv deix mienh daic. Kungx duqv zeix ninh mbuo biaa hlaax nyieqc hnangv. Zeix ninh mbuo biaa hlaax nyieqc hnangv. Mienh zuqc jomc nyeic zeix se hnangv zuqc jomc nyeic ndaangh danx wuov nor mun. Wuov deix biaa hlaax nyieqc gu'nyuoz, mienh oix lorz jauv daic yaac lorz maiv duqv, maiv noic duqv daic, weic zuqc zuqc seix mienh oix daic yaac maiv haih daic, weic zuqc zuqc zeix ziex nyungc kouv naanc. Ninh mbuo oix daic haic aqv, mv baac hnangv nor maiv haih daic. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zuqc zeix hnangv naaic, za'gengh kouv haic nyei ziangh hoc, zeiz nyei fai? Siouc kouv diev kouv ndongc haaix. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo siouc kouv, mienh camv dauh daic mingh yaac sung mi'aqv, zeiz nyei fai? Haiz hnangv jangx maiv zuqc siouc kouv aqv. Mv baac taux wuov norm ziangh hoc Ging-Sou gorngv, mienh oix lorz jauv daic yaac lorz maiv duqv. Mienh oix lorz jauv daic yaac lorz maiv duqv, maiv noic duqv daic, weic zuqc zuqc ndau wuov naaic deix jauv seix, zuqc jomc nyeic hoic, daic yaac maiv haih daic, nangh yaac maiv haih nangh. Naaic za'gengh kouv haic nyei ziangh hoc. Naaiv deix jomc nyeic se lengc jeiv hoic dongh maiv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo samx mangc gorngv taux naaiv deix jomc nyeic nor, naaiv deix jomc nyeic buatc hnangv zorng jienv mingh mborqv jaax nyei maaz nor. Ninh mbuo nyei m'nqorngv ndongx jienv ga'naaiv buatc hnangv jiem-ningv nor. Ninh mbuo nyei hmien yaac hnangv mienh nyei hmien, mba'biei hnangv m'sieqv dorn nyei mba'biei, nyaah yaac hnangv zienh nyei nyaah nor. Naaiv se maiv zeiz pou-tong nyei jomc nyeic zeiz nyei fai? Naaiv se maiv zeiz gorngv taux jomc nyeic dongh mbuo buatc yiem ndau lungh ndiev nyei jomc nyeic. Naaiv deix sic se hnangv jangx waac-beiv. Naaiv deix sic oix cuotv daaih yiem domh zeqc naanc wuov douc ziangh hoc. Yiem wuov douc ziangh hoc oix maaih naaiv deix jauv cuotv daaih. Weic haaix nor? Zeix lungh ndiev mienh biaa hlaax nyieqc, weic bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Yo^en fiev jienv gorngv, ninh mbuo hnangv henv haic nyei baeng tiux, yaac hnangv mborqv jaax nyei baeng biu faaux zingh laatc. Mbuo buatc jiex baeng mborqv jaax zeiz nyei fai? Za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz henv haic. Maaih zingh laatc ndongc haaix hlang, ninh mbuo yaac hnangv nor maaih za'eix faaux duqv taux. Ninh mbuo haih biu duqv faaux, maaih za'eix haih bieqc zingh laatc gu'nyuoz. Naaiv se baeng. Naaiv se mbuo gorngv taux mborqv jaax nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo mangc buatc Yo^en fiev nyei gorngv taux naaiv deix jomc nyeic se hnangv henv haic nyei baeng tiux, yaac hnangv mborqv jaax nyei baeng biu faaux zingh laatc. Mangc liuz haiz za'gengh gamh nziex haic nyei ziangh hoc, zeiz nyei fai? Naaic se taux setv mueiz nyei hnoi, naaic deix jauv yaac za'gengh buatc hnangv gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Yo^en tiuv ninh gorngv taux jomc nyeic nyei jauv. Ninh gorngv taux jomc nyeic nyei jauv-louc liuz, daaih gorngv taux hoz nqaang, dongh ninh heuc Ziouv nyei hnoi. Ninh gorngv taux jomc nyeic daaih hoic baeqc fingx hoic mienh liuz, ninh aengx tiuv hoc dauh, aengx tiuv gorngv taux hoz nqaang nyei jauv dongh ninh heuc Ziouv nyei hnoi. Hoz nqaang nyei jauv dongh ninh heuc Ziouv nyei hnoi. Yiem jiex mingh wuov yiemc mbuo duqv buatc ninh gorngv taux Ziouv nyei hnoi. Weic naaiv yiem da'betv yiemc jiez gorn mingh nor, mbuo buatc taux ninh aengx tiuv norm dorngx fai ninh tiuv gorngv taux Ziouv nyei hnoi. Yiem Yo^el da'nyeic zaang da'betv mingh taux da'ziepc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ninh mbuo laanh maiv nziangc zuqc laanh, gorqv-mienh baeng zaqc yangh hungx jienv wuov ndaangc mingh. Ninh mbuo borngz tong mborqv jaax nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix nyungc dangv duqv jienv. Duqv juov yiemc. Ninh mbuo borngz bieqc zingh gu'nyuoz, tiux zingh laatc gu'nguaaic. Ninh mbuo nyorng bieqc biauv, nyorng bieqc fong muonh hnangv janx-zaqc. Da'ziepc yiemc. Yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx ndau-dongz, aengx ndanc zuqc lungh nyanc nyanc nyei, mba'hnoi caux hlaax hmuangx mi'aqv. Hleix yaac maiv ziux njang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix sic cuotv daaih se gauh camv pou-tong yiem laamh buangh nyei sic. Yo^en gorngv huaangv jiex ndaangc mi'aqv fai? Ziouv nyei douc waac mienh gorngv Ziouv bun gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv nyei se zien sic, mienh muoz-doic aac, maiv zeiz gorngv jiex ndaangc. Mv baac naaiv se benx Tin-Hungh bun ninh gorngv nyei sic. Maiv duqv gorngv huaang fai duqv gorngv jiex ndaangc. Naaiv norm fangx caux yiem Laauc Yaangh Sou, Yo^han yaac gorngv daaih fih hnangv nyei, gorngv taux setv mueiz nyei hnoi. Yiem 11 yiemc, Yo^en Sou da'nyeic zaang 11 yiemc, Ging-Sou gorngv, Ziouv yiem ninh nyei jun-baeng guanh nyei wuov ndaangc maengx cuotv qiex mbui. Ninh nyei baeng guanh zorqv gengh hlo haic, muangx ninh hatc nyei waac wuov deix yaac henv. Ziouv nyei hnoi za'gengh hlo haic, gamh nziex haic nyei hnoi, haaix dauh haih diev duqv? Ziouv nyei hnoi za'gengh hlo haic yaac gamh nziex haic nyei hnoi, mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh haih diev duqv zeiz nyei fai? Meih hnamv daaih taux Ziouv daaih nyei hnoi, meih haih souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fai? Naaiv se ndau wuov benx da'faam nzunc dongh Yo^han gorngv taux Ziouv nyei hnoi. Haaix dauh haih diev duqv? Haaix dauh haih diev duqv? Naaiv se hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh maiv bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec deix, maiv maaih haaix dauh duqv maengc cuotv. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh bun wuov norm hnoi-nyieqc zoqc njiec, weic bun mienh haih duqv maengc cuotv. Se weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh ninh cingx daaih oix haaix nor? Oix bun wuov deix nyei hnoi-nyieqc zoqc njiec. Weic naaiv Tin-Hungh ginv meih ginv yie, benx Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 22 yiemc gorngv taux naaiv deix jauv, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix jangv ndongc haaix ndoh, bun taux dauh dauh dongh daaih sienx kaux ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh, maiv tuix bouc, yaac maiv guangc mbuo sienx nyei jauv. Yo^en naaic, haaix dauh haih diev duqv? Yiem Yo^han da'cietv zaang, Yo^han maaih waac-dau taux Yo^en naaic nyei jauv gorngv, haaix dauh haih diev duqv? Ninh gorngv yiem da'cietv zaang, Tin-Hungh guon jienv bou-tong nyei haih hoic mienh nyei, mv baac maiv hoic ninh mbuo, maiv bun nziaaux buonc. Ziouv siemv nyei lungh ndiev nyei hnoi, Ziouv siemv naaiv norm lungh ndiev, zoux gau maaih i guanh mienh duqv nqaapv jienv ndau wuov Ziouv nyei yienx, maiv zuqc hoic aqv. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih jienv Ziouv nyei yienx, eix leiz se gorngv mbuo zoix yungz daaih, mbuo sienx kaux ninh, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh ndau wuov nyei Singx Lingh nqaapv jienv yienx, nqaapv jienv mbuo nyei hnyouv, nqaapv jienv mbuo nyei sin, maaih Tin-Hungh nyei yienx, dongh Tin-Hungh laengz benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh nor, maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Se gorngv Ziouv nyei baeqc fingx haih jiex duqv naaiv norm domh zeqc naanc, naaiv douc ziangh hoc liuz, ninh mbuo ziouc duqv haaix nor nqaapv jienv yienx aqv. Yo^en maaih waac naaic, haaix dauh haih diev duqv? Ninh gorngv taux Ziouv nyei hnoi. Taux wuov norm hnoi maiv maaih haaix dauh haih diev duqv. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh nor, mbuo mouz laanh mienh yaac zuqc dingc zuiz aqv. Tin-Hungh tov nyei maaih naaic nyei waac se, naaiv douc ziangh hoc zuiz-mienh zoux haaix nyungc? Mbuo zuiz-mienh zoux haaix nyungc? Yo^en nyei waac dau yiem Yo^en da'nyeic zaang 12 yiemc gorngv, Ziouv gorngv, maiv gunv hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie, zei maiv nyanc haaix nyungc. Naaiv se lengc jeiv gorngv taux Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo horpc zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv fingx Yiutai Mienh dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei naaiv fingx, yiem domh zeqc naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei en, zipv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo nyei maengc nor, Tin-Hungh ziouc njoux ninh mbuo. Maiv gunv hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Mienh muoz-doic, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. I^saa^laa^en Mienh maiv nangc nzuonx longc hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnyouv ngaengc zeiz nyei fai? Doix-dekc Tin-Hungh, maiv zipv Tin-Hungh nyei en, maiv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv heuc ninh nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih nyei eix leiz se tiuv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo hnamv nyei sic. Meih mbuo biux mengh taux meih goiv hnyouv nyei se huin nqaang daaih zeiz nyei fai? Mbuo huin nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, naaiv se bun cing mbuo goiv hnyouv. Nziex meih nyiemv camv haic dongh meih goiv hnyouv wuov zanc, mv baac naaic se biux mengh taux goiv hnyouv hnangv. Goiv hnyouv nyei eix leiz se oix zuqc goiv haaix nor meih nyei hnyouv caux meih zoux nyei sic. Tin-Hungh gorngv oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Ziouv gorngv nyei eix leiz se goiv hnyouv. Nyiemv jienv nzuonx daaih lorz Yesu nor, naaiv se goiv hnyouv. Nyiemv se biux mengh cuotv daaih zeiz nyei fai? Gengh korv-fiqv haic, maaih mienh camv haic nyei hnamv daaih, se gorngv ninh mbuo yangh jauv cuotv wuov ndaangc daaih yaac nyiemv camv haic, dongh ninh mbuo duqv goiv hnyouv mi'aqv. Dongh fin-saeng heuc ninh mbuo cuotv daaih daux gaux, ninh mbuo nyiemv jienv kouv haic, liuz ninh mbuo duqv goiv hnyouv mi'aqv. Maiv ginv fin-saeng ninh gorngv dongh ninh benx fu'jueiv wuov zanc, Ninh yaac hnangv naaic nor zoux jiex nyei. Mv baac ninh buatc maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Se gorngv ninh maiv za'gengh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv ninh maiv za'gengh duqv zoix yungz daaih, naaic se benx hnangv bun ninh hiuv duqv dorngc hnangv. Mv baac weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo zien goiv hnyouv za'gengh oix zuqc zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, nyiemv taux mbuo maaih nyei zuiz, laengz mbuo se zuiz-mienh, liuz nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh tengx mbuo, zaah mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Yo^en 2 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Oix zuqc betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx, nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih en zingh yaac korv-lienh mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv, ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh yaac haaix nor goiv hnyouv, maiv bun zuqc domh zeqc naanc. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, oix zuqc betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx. Goiv hnyouv nyei jauv oix zuqc yiem hnyouv, maiv zeiz yiem beih zaangc zoux nyei jauv. Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Ziouv, maiv zeiz yiem beih zaangc, mv baac oix zuqc yiem hnyouv gu'nyuoz. Weic naaiv mbuo hnamv taux maiv daan Yiutai Mienh fai hnamv taux mbuo Iu-Mienh, hnamv taux lungh ndiev mienh goiv hnyouv nyei jauv se oix zuqc yiem hnyouv. Maaih ziex dorh mienh zoux hnangv yiem beih hnangv gorngv goiv hnyouv, mv baac ninh mbuo hnangv nor maiv za'gengh ndau wuov yienc ninh mbuo nyei eix, maiv za'gengh zoix yungz daaih. Se gorngv mbuo goiv hnyouv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv weic zuqc ninh maaih en zingh yaac korv-lienh mienh. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, se gorngv ih hnoi meih laengz gorngv meih se benx zuiz-mienh, meih qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx njoux korv-lienh meih, taux setv mueiz nyei hnoi, taux dongh Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, meih oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv ndaangc Yesu daaih nyei ziangh hoc fai ndaangc meih jiex seix yiem naaiv baamh gen, meih nyiemc gorngv meih se benx zuiz-mienh liuz, nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh, goiv meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Liuz Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv, ninh maaih en zingh yaac korv-lienh mienh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei en zingh gaux meih gaux yie longc. Tin-Hungh korv-lienh meih yaac korv-lienh yie, korv-lienh dauh dauh dongh nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, dauh dauh dongh hiuv duqv dorngc daaih lorz Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Ninh maiv qiex jiez siepv. Ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh qiex jiez mbuo zoux nyei zuiz. Ninh maiv a'hneiv, maiv oix bun mbuo zoux zuiz, mv baac ninh a'hneiv, ninh ziepc zuoqv hnamv mbuo se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz ninh, ninh yaac goiv hnyouv maiv bun zuqc domh zeqc naanc. Ninh yaac korv-lienh meih, korv-lienh yie. Naaiv se gorngv taux Yiutai Mienh, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, ninh mbuo maiv buangh zuqc domh zeqc naanc. Yiem domh zeqc naanc nyei hnoi, Tin-Hungh yaac korv-lienh naaic deix Yiutai Mienh. Naaic deix Yiutai Mienh yaac duqv Tin-Hungh korv-lienh, weic zuqc ih zanc Yiutai Mienh corc maiv gaengh sienx Ziouv Yesu. Maaih mv baac zoqc haic, nzengc camv maiv gaengh ndau wuov sienx kaux Ziouv Yesu, zuqc zuov taux Ziouv Yesu fai Tin-Hungh daaih nyei hnoi. Naaiv se yiem hnyouv gu'nyuoz gorngv nyei jauv. Mienh muoz-doic, gorngv taux zoix yungz, gorngv taux sienx Yesu se yiem hnyouv gu'nyuoz, maiv zeiz yiem beih zaangc. Gengh zien nor, Mose nyei leiz-latc maiv bun sai mienh betv lui-houx, zeiz nyei fai? Goiv hnyouv se maiv zeiz zoux cuotv daaih hnangv butv ndin nor. Wuom-mueic za'gengh yiem hnyouv liouc cuotv daaih. Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, naaiv se goiv hnyouv. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix dauh nyei fai, dongh ih hnoi muangx liuz naaiv kuv fienx, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh? Dongh ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh liuz, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, mienh muoz-doic aac, gaanv goiv hnyouv nzuonx weic haaix diuc? Weic zuqc ziangh hoc oix taux fatv. Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi fai ih zanc oix daaih. Mbuo yaac maiv hiuv gorngv meih nyei maengc, mbuo nyei maengc haih leih naaiv baamh gen haaix zanc. Mv baac se gorngv mbuo ih hnoi goiv hnyouv liuz nor, mbuo maiv gamh nziex. Gorngv ih hnoi yie leih naaiv baamh gen, yie hiuv dingc gorngv duqv faaux tin-dorngh. Fai se gorngv ih hnoi Ziouv Yesu daaih, yie maiv gamh nziex weic zuqc hiuv dingc yie mbenc ziangx sienx kaux Yesu liuz aqv. Yesu daaih yie duqv nzuonx mingh caux Ziouv Yesu yiem guangc tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, meih ni mbenc ziangx meih fai? Mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi fai? Oix zuqc gorngv taux weic haaix diuc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? Weic zuqc ninh maaih hnyouv korv-lienh, zeiz nyei fai? Ninh maaih en zingh. Ninh maiv qiex jiez. Ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv meih, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz, ninh yaac goiv hnyouv maiv bun zuqc domh zeqc naanc. Yiem Cuotv I^yipv Sou caux Yonaa Sou, mbuo duqv gorngv jienv muonc nyei taux Tin-Hungh goiv hnyouv nyei jauv. Tin-Hungh fungx domh zeqc naanc mingh hoic I^yipv Mienh ziex nzunc, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, weic bun Faalo hnyouv ngaengc, maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh bun zeqc naanc hoic I^yipv Mienh ziex nzunc, weic bun Faalo goiv hnyouv yaac nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv baac Faalo hnangv nor maiv kangv goiv hnyouv. Ninh buatc mbuoqc horngh nyei sic ziepc nyungc, nduoh nyungc mv baac maiv kangv goiv hnyouv taux ninh nyei dorn oix zuqc guangc maengc. Mbuo jangx duqv Yonaa wuov gitv lungh ndiev nyei fai? Tin-Hungh fungx Yonaa mingh zunh doz bun Ni^naa^we, Ni^naa^we Mungv muangx. Ziouv oix mietc naaiv norm zingh. Naaiv norm zingh zitc zuiz Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv zaangc Tin-Hungh, zaangc ga'nyiec nyei zienh. Tin-Hungh oix mietc naaiv norm zingh aqv. Mv baac fungx Yonaa mingh zunh doz bun ninh mbuo goiv hnyouv. Ni^naa^we Mienh hnangv nor haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Jangx duqv nyei fai? Ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh buangv hnyouv. Tin-Hungh maiv duqv mietc naaiv norm zingh. Buatc hnangv jangx Tin-Hungh goiv hnyouv maiv dingc naaiv norm zingh nyei zuiz nor, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh korv-lienh, biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux naaiv norm zingh. Maiv zeiz weic zuqc Tin-Hungh maiv dingc zuiz liuz Tin-Hungh ziouc goiv hnyouv fai goiv yienc, maiv zeiz. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en camv haic bun taux zuiz-mienh dongh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic zuqc ninh maaih en zingh, weic zuqc ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv, ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Weic naaiv Tin-Hungh nyei hnamv cingx daaih gunv goux jienv haih guangc zuiz bun mienh duqv, mienh muoz-doic aac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih kaux Tin-Hungh duqv nyei, Tin-Hungh maiv goiv yienc. Mv baac se gorngv zuiz-mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv nor, Ziouv gorngv, Meih yiem yie siemv zuiz nyei ga'ndiev. Yie oix siemv meih, mv baac ih zanc meih nzuonx daaih lorz yie nor, yie ziouc maiv dingc meih nyei zuiz. Ziouv maaih hnyouv korv-lienh mienh yaac guangc mienh nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh hiuv duqv meih yiem naaiv baamh gen maiv lamh kaux. Meih maiv haih tengx meih ganh duqv njoux. Mv baac se gorngv meih daaih lorz ninh nor, Tin-Hungh oix korv-lienh, oix njoux meih nyei maengc fih hnangv nyei. Yo^en 2 zaang 14 yiemc gorngv, Haaix dauh haih hiuv duqv nziex ninh haih goiv za'eix ziouc korv-lienh mienh, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Aengx gorngv duqv yietc nyungc se Tin-Hungh oix ceix fuqv meih nyei a'ngunc huingx, liuz meih ziouc maaih fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem naaiv gorngv taux ciev ziec nyei ga'naaiv. Mv baac yiem Lewi Sou maiv dungx gorngv taux ciev ziec nyei ga'naaiv dox njiec ganh nyungc ziec. Naaiv se benx yietc buonc ziec ganh nyungc ga'naaiv. Dox njiec wuov zanc ziouc benx siou faaux gu'nguaaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh biux mengh cuotv ninh nyei hnamv, Ziouv Yesu ganh benx buov ziec nyei ga'naaiv, ziec weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi Ziouv Yesu daic weic meih nyei zuiz jiex daaih 2000 hnyangx, zuov jienv bun meih kaux bangc ninh nyei nziaamv, kaux bangc ninh nyei sin, weic duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv ih hnoi maaih haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu nor, yie oix bun meih hiuv gorngv Yesu hnamv meih. Ninh siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, jiex daaih 2000 hnyangx daic weic meih zoux ziangx mi'aqv. Se gorngv meih haiz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi, meih goiv hnyouv nzuonx lorz ninh nor, ninh yaac a'hneiv, ninh yaac ziepc zuoqv, ninh yaac ceix en bun meih, oix korv-lienh meih, oix guangc meih nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, mbuo corc hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx Tin-Hungh, maiv kangv sienx Ziouv Yesu nyei waac, se gorngv hnangv naaic nor, taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng mbuo nyei zuiz. Yesu maiv haih tengx meih ndaam, weic zuqc meih maiv kangv nyiemc zuiz bun ninh tengx meih. Weic naaiv meih oix zuqc ndaam, meih zuqc siemv zuiz. Yiem wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh maiv maaih korv-lienh. Weic haaix diuc? Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh nyei leiz, ei jienv mbuo nyei zuiz dingc, weic zuqc mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx corc hnyouv ngaengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Yie oix lengc jeiv nyei caux mienh muoz-doic daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh, tengx mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, tengx mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh za'gengh korv-lienh mienh, yaac ceix fuqv bun daaih lorz ninh nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh maiv lamh hnamv yaac maiv lamh kaux. Se gorngv yie mbuo maiv sienx kaux meih nor, za'gengh maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz meih, daaih lorz Ziouv, kaux Tin-Hungh, taux Ziouv nyei en zingh, kaux meih nyei korv-lienh. Tov Ziouv biux mengh meih nyei hnamv, meih nyei en, bun taux dauh dauh mienh muoz, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo dauh dauh duqv zoix yungz daaih yaac sienx kaux meih Ziouv Yesu. Se gorngv maaih haaix dauh dongh ih hnoi ninh mbuo duqv gueic njiec meih nyei nza'hmien, ninh mbuo daaih laengz nyiemc ganh se zuiz-mienh, goiv hnyouv daaih sienx kaux meih nor, Ziouv aac, tov meih caux ninh mbuo gorngv waac, jiu tong caux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo nyei zuiz duqv guangc nqoi, se gorngv ninh mbuo nyiemc bun Tin-Hungh tengx guangc. Tov Ziouv korv-lienh guangc nzengc dauh dauh mienh dongh nyiemc zuiz bun meih, fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih ei jienv Ziouv nyei en zingh, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun ninh mbuo hiuv dingc taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, ei jienv ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou waac gorngv, Ziouv korv-lienh taux Ziouv daaih nyei hnoi maiv zuqc dingc zuiz. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv yie daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic. Tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv ceix fuqv bun. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic aac. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.